C'était avant le monde, avant les mots, avant même le souvenir. J'avais 6 ans ou 7, mais le temps ne tenait pas, il se dispersait dans la lumière. La mer me prenait, la Méditerranée, pas une mer, un ventre. Elle m'aspirait comme on respire un rêve. J'entrais dans l'eau, et c'est l'eau qui entrait en moi, par tous les pores, par la plante des pieds, par la nuque, par les bras ouverts comme un cri qui ne se dit pas. La chaleur liquide me léchait le ventre, le dos, les paupières, jusqu'à l'oubli. J'étais à l'envers du ciel. Le sel ne griffait pas, il me bénissait. L'eau me soulevait lentement. C'était une mer, oui, mais plus que cela, une mémoire qui ne m'appartenait pas, une certitude muette, que j'étais faite pour ce moment, suspendue entre le monde et rien. Je retenais mon souffle et je plongeais. Le monde s'effaçait. Le silence de l'eau devenait vaste, comme une cathédrale engloutie. Ma peau n'avait plus de bords. Mes cheveux devenaient algues. Mon sexe se dissolvait dans le bleu. Il n'y avait plus de dehors, plus de dedans. C'était la frontière des anges et je flottais dans leur sang tiède. Le soleil, vu d'en bas, s'émiettait dans les rides du monde. C'était un amour total. Je n'avais pas peur de disparaître. J'étais faite pour cela, être engloutie, être traversée, être sans forme, être haut. Et puis, l'océan. L'océan que je vois depuis ma fenêtre est une bête. Il est trop grand pour l'enfance. Il est trop vaste pour qu'on l'aime sans trembler. Il ne se donne pas, il les réclame. Il est froid, même l'été, même au soleil. C'est un animal qui râle sous le ciel. Il pousse ses pommes noires contre les vitres. Il m'épie, il me toise. Je ne l'ai jamais touché sans frisson. Il me tient à distance. Il sait que je suis une enfant d'une autre mère, que je n'ai pas la peau pour ses coups de rein, pour ses colères. Il me regarde. Il sait ce que j'ai perdu. Il sait les failles sous ma peau, les tremblements que je ne dis pas. Il me parle, oui, mais par coups, par allaitement. Il ne berce pas, il pousse, il cogne. Il n'ouvre pas les bras, il montre l'abîme. Ce n'est pas un sein, c'est une faille. Ce n'est pas une étreinte, c'est un pacte. Une voix sans bouche qui me dit « Viens si tu veux mourir, viens si tu veux savoir. » Alors, je ne m'y baigne pas, je reste là. J'ouvre ma fenêtre, je le regarde. Je le laisse me traverser les yeux et parfois il entre. Il entre dans ma cage thoracique comme une peur lente. Il se love dans mes muscles, il fait trembler mes os. Et pourtant, parfois dans le matin très blanc, il devient beau, d'un bleu dur, presque cruel. Et dans ce bleu, il y a une lumière fine, presque coupante. Elle ne réchauffe pas, mais elle ouvre. Elle me fend de l'intérieur. C'est cela, je crois. Je vis entre deux eaux. L'une m'a porté, l'autre m'écorche. L'une était une bénédiction, l'autre une révélation. L'une était en moi, l'autre me tient à l'extérieur. Je suis ce corps resté en suspens, corps de sel, de songes, de cicatrices mouillées. Corps d'enfant immergé dans le ventre d'une mère perdue, corps de femme qui contemple l'océan sans s'y livrer. Et entre les deux, je compose mon mystère. Mais dans l'œil profond de l'océan, parfois, je devine autre chose, quelque chose de plus ancien que la peur, quelque chose d'avant Dieu. Une présence sans nom, sans contour, plus vaste que l'esprit, plus dense que la chair. Une immensité vivante, sans regard, qui m'appelle par l'intérieur, une voix sans langage, une lumière noire. Il y a là un seuil sacré. Ce n'est plus la mer des origines, mais celle de la fin. Celle qui ne rompt pas,
celle où l'âme s'ouvre et se dissout dans un feu d'eau, une mer de jugement, une mer d'après la mort. Et je comprends que si je plongeais maintenant, ce ne serait plus pour renaître, mais pour être enfin jugée, lavée, dissoute dans l'inconnaissable. Alors je reste là et je prie.